Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakipan, munata Radio Tercer Éxodo isch'ukirinaka. Taqpacha jilas, kullakas, wayna, tawaqu, wawanaka, taqiniruwa aka alwatanxa Señor Jesucriston sutiparu arumt'anipxsma. Jumanakan jilatama hermano Lino, Diosan graciap tuqi, por cuando Diosax todavía mä urumpis jakan churaskistu, ukhamarak mä semanampis mistasktan aka uraqxana. Ukhamäkipansti, siemprepuniwa muntan jumanakaru luqtaña Diosan arunakapa. Diosan arunakapax, Diosan wawanakapatakiwa wali k'uchisiña. Diosan arunakapaxa, Diosan wawanakapatakiwa mä suma t'ant'äkaspasa, jay ukar uñtata almapataki. Diosan arunakapaxa, taqi Diosan wawanakapawa ist'apxi, suyapxi, porque jupanakana manq'apawa, jupanakan umapawa Diosan arunakapaxa. Uka arunakwa apantan sapa sábado willkta qhantatinaka, 6 alwa horasata 7 alwa horaskama. Bueno, inas horasax mawk'a qhipt'anirakstan. Bueno, ukatx mä disculpa mayiraktan, jila kullaka. Ukhamarakiw aka alwatanxa arumt'anipxaraksma. Khitinakatix isch'ukipxta Perú lugarana, Perú. Ukax frontera ya está. Bolivia qurpa, Wankani, Wankani lugarana. Radio Red Wankani, khitinakatix ist'apxta, jumanakarusa arumt'anipxaraksnawa. Jilanaka, kullakanaka, tal vez iglesia irpirinaka, pastores, tal vez diáconos, jumanakax ist'apxsta aka radio, Diosax jumanakaru bendecirakphanayi. Jumanakatixa Diosankapstaxa, yo sé que Diosan arunakapax suyatapuniwa, Diosan arunakapaxa jumanakatakis jach'a bendicionapunirakiwa. Suyapxsta ukapachaxa juk'amp bendecitapxätawa. Kunapachatix interés uskuñäni Diosan arunakaparu, juk'ampiw Diosax bendecisitani. Jisa. Ukhamaxa taqpacha jila kullaka Perú lugarana, jumanakarus arumt'anipxsma ukhamax. Qawqha, qawqha chiqanakanxa ist'apxsta Radio Red Wankani uksa tuqi. Diosax bendispan jumanakaru. Ukhamax aka alwatanxa, janira Diosan arunakapar purkasa, muntan ukhamaxa mä yupaychäwi, mä q'uchumpi Diosaru yupayst'aña, a ver, ukhamax ist'awañäniya, aka radiotpacha, uka antiguo q'uchunaka, kunjamas Diosan wawanakapax kusisiñampi, alaxpach Dios Awkirux q'ucht'ata, porque jupaw merece taqi gloria, taqi alabanza. Ukhamaxa, akaxay uka suma yupaychäwi q'uchu Diosataki. Dios bendispan. Amén, amén. Kunja kusisiñasa. Cristo qhanti chuymaxana sixaya. Cristo brilla en mi ser. Jisa. Sitix Señor Jesucristox chuymaman jakchixa, munata jila, munata kullaka, munata wayna, munata tawaqu. Sitix Cristox chuymaman jakchi, entonces Cristox qhantaskapuniw juman chuymam tuqi, jakäwim tuqi, porque Cristox qhanapuniwa. Señor Jesucristox intit juk'ampi qhankiriwa. Ukatwa uka suma yupaychäwi Diosarux yupayst'ata ukhama, Cristo qhanti chuymaxana. Mä uruw jutani, chika cielor qhantiri, jisa, kunarus utpachan chika cieloru, ayriru, iglesiap recogesxiri. Jisa, khitinakatix Señor Jesucriston wilapampi jariqatäpxi, uka creyentenaka aptasxiriwa. Chika cielor ayrir jutani, ukham siw qillqatanakaxa Tesalonicenses librona. Jisa, ukawa sata arrebatamiento. O jan ukaxa, mayormente sapxarakiwa rapto, rapto, aunque uka arux jani Biblian utjkiti. Ukampis utjiwa arrebatamiento, mä ch'ipxtan akatjamat Diosax rikuxxani. Jisa, kunja kusisiñas ukhamaxa, Diosax bendispanaya, munata jilanaka, kullakanaka, aka alwatanx ukhamaxa, arumt'apuntan siempre, más que todo, khitinakatix isch'ukt'apxi, suyapxi, sapa sábado willkta qhantatinaka, Radio Tercer Éxodo, aka Bolivia uraqina, diferentes departamentos, khitinakatix aymar laxra parlasiritan, jupanakatakiw aka programaxa, ukhamax taqi aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanakaruwa mayampis mayampisa arumt'awaytanxa. Jisa, walja chiqanakanwa ist'istuxa, aka departamento de La Paz, provincias, lugaranakana, aymar parlirinakax utjixa, aka Chuquiago departamento ukans utjarakiwa, Altupat lugarana, Oruro departamentona, Cochabamba, Santa Cruz, Potosí uksanakansa aymar parlirinakax bastante utjixa. Qhichwsa, qhichwsa wal parlasipxarakixa, pero jichhaxa programa aymar ukankstanxaya. Ukhamaxa, taqi, taqi khitinakatix aymar laxra parlt'asi, jupanakaruwa arumt'araktanxa jilanaka kullakanaka. Ukapasparakiwa Radio Red Wankani uksa tuqisa, arumt'araktanwa taqi Perú lugarankiri jilanakaru, kullakanakaru, khitinakatixa aymar parlt'asipxi, jupanakaruwa arumt'araktanxa Señor Jesucriston sutiparu. Ukhamaxa, Diosax bendispanaya, alaxpach suma awkitwa mayt'asiwayañäni oración tuqi jak'acht'asiñän juparu. Diosampi parlasiñaxa oración tuqikipuni utji. Janiw yaqha medio utjkiti, oración tuqi. Ukhamaxa, Diosaru mayt'asiwayañäni, yanapt'istpan, nayarux arunakap arsuñataki, liyt'añataki, qillqatanakapa. Jumanakarusti Diosax yanapt'arakpan, ist'apxañamataki. Chuymanakam llawirt'pan Señor Jesucristox. Chinchunakamsa ajayupampi jawt'pan, ukhamat jumax ist'asma. Porque qillqatanakanx sarakiwa, khititix jinchunïk ukaxa ist'pan. Ist'pan kuntix qullanakayux si iglesianakaru. Enteramente ukax Apocalipsis libron qillqatawa. Jisa. Especial jinchu utjañapaxa. Entonces aka alwatanxa khititix jinchunïki, ist'apuniniwa Diosan arunakapa. Ukhamax Diosat mayt'asiwayañäni, ukatwa Diosan qullan arunakapa liyt'asirakiñäni. Continuaskañäniw pasir mensajempi. Señor Jesucristo punkuxa, ¿no? Jesucristo es la puerta. Uka punkutxay palt'astanx pasirixa. Aka programampix ukham tukt'ayarakiñäniwa, jutir programanakansti Diosax munanixa, yaqha temanakatwa palt'askarakiñäni. Ukhamax Diosaru yuspagart'awañäni. Señor Jesucristo, aka alwatanwa yuspagaransma. Jumax todavía permitista, mä kutimpisa, aka radio Tercer Éxodo ukan jikxatasiñaxa. Aka micrófono nayraqatana, arunakama arsuñataki. Khitinakatix suyapxi wawanakamax, aymar parlt'asiri wawanakamax, sapa sábado willta qhantatinaka. Jupanakatakiw arunakamax wakicht'ata, jumapash parlt'am. Nayax may instrumentokiyä, jumaw lakaxs usät, amuyuxs taqikuna. Jumaw yattax wawanakamana necesidadanakapa. Wali jan walt'aña tiemponakan jikxatasipxta, Señor Jesucristo. Jumakiw arunakamampix ch'amañcht'asma wawanakamarux. Jumakiw arunakamampi saythapiyasma ajayuna. Walja creyentenakawa llaphirata. Waljaninakaw thayarata. Waljaninakaw pächasiñankapxi. Waljaninakaw jach'a confusión Babel ukankapxi. Ukampis Tatay, jumay aka alwatanx arunakamampi yanapt'am wawanakamaru. Ukhamaraki khitinakatix ist'apxi Radio Reto Wankani, taqpacha jila kullaka Perú lugarana. Bendist'am jupanakarus. Yanapt'am, Señor. Aka arunakamax almanakaparu bendiskiriphan, almanakaparu ch'amañchkiriphan, más que todo wawanakamaru. Señor Jesús, nayarus yanapt'arakita, aka alwatan nayax katuyasma jumaru. Ukhamaraki aka radion maquinanaksa jumakipini apnaqt'am. Ukhamaraki trabajt'irinakarus aka radionx bendist'am, ch'amañcht'am. Jupanakax wali alwat sartasipxi aka maquinanak apnaqt'añataki. Ukatwa, Señor, mayt'asna juman ch'amama. Ukhamaraki Radio Reto Wankani, profesor Jubileo juparus yanapt'am, bendist'am. Ukhamaraki uka radioparuskwa maquinanakarus Dios bendist'am. Ukham sasa mayt'asiwaysma, taqi ist'irinakaru chuymanakap llawirt'am. Jinchunakaps ajayumampi jawt'am. Ukhamata kusisiñampi ist'apxañapataki, ukhamat respetompi ist'apxañapataki, ukhamat almanakapanxa bendecitañataki juman qullan arunakamampi. Ukham sasa mayt'asma Jesucristo santo sutimaru, ukhamäpan. Ukhamäpan. Bien, ukhamax jila kullaka, Diosan arunakapawa liyt'asiwayañäni. Pasirix niyawa aka versiculonak liyt'anta, pero todavía Diosax chuymaxar sentïtuwa mayampis liyt'aña. Qawqha kutis liyt'asiñän Diosan arupxa, bendicionakapuniskiwa. Jisa, bendicionakapuniskiwa. Ukhamaxa, may kutimpi liyt'awayañäni, Génesis capítulo 7, pasiris liyt'astanxay, ukat jichhax mayampis liyt'asiskakiñäni. Mirq'i Testamento, Génesis capítulo 7, versículos 13 ukat nayraqataru, castellan aruna akham sasaw qillqt'ata Diosan Santo Libropana. En este mismo día entró Noé, Sem, Cham, Jafet, hijos de Noé, la mujer de Noé, y las tres mujeres de sus hijos con él en el arca. Ellos y todos los animales silvestres, según sus especies, y todos los animales mansos, según sus especies, y todo reptil que anda arrastrando sobre la tierra según su especie, y toda ave según su especie, todo pájaro, toda especie de volátil. Y vinieron a Noé al arca de dos en dos de toda carne en que había espíritu de vida. Verso 16. Wal importante aka verso 16. Y los que vinieron, macho y hembra, de toda carne vinieron, como le había mandado Dios. Y Jehová le cerró la puerta. Gloria al Señor. Uka parte wal importante. Y Jehová le cerró la puerta. Bendito sea el Señor. Ukxaruxa, Evangelio de Juan, capítulo 10, versículo 9. Ukawjanxa siwa: Yo soy la puerta, el que por mí entrare, será salvo. Entrará y saldrá y hallará pastos. Gloria al Señor. Dios bendispan ukkha suma musq'a arunakaparu. Munata jilanaka, kullakanaka, uskt'awayamay atención aka mä qawqha tiempo Diosan arunakap ist'añaxa wali importantiwa. Pero kunapachatix ist'añäni, respetompi ist'arakiñäni, taqi chuymampi, jay ukapachaw Diosax chuymaskam saraqtanini, ukat bendisistani aka qullan arunakapampi. Aka arunakaxa almatakix t'ant'ampi sasiwa, umampi sasirakiwa. Khitinakatix Diosankxtanxa, khitinakatix aceptxtan Señor Jesucristoru, inas mayninakaxa 40, 50 maranaka, tal vez mayninakax 20, de repente mayninakax 10kirakisa, quizás mayninakax 5 marakis todavía recién, de repente mayninakax ni marasa, machaqa creyentenaka. Taqinitakiw Diosan arunakapax. Ukampis yatim, jila kullaka, aka tukuy tiemponwa jikxatasxatätan. Ukasti Laodicea, jaw uka tukuy tiempona paqallqu iglesianakaw utjatayna libro de Apocalipsis. Ukan registrata, qillqata. Uka paqallqu iglesianakasti gentil markaruw churatätayna tiempo, tiempo. Uka paqallqpach iglesia taypita Diosax ajllisiwayatayna jupan esposapa, noviapa, wawanakapa. Efesot qalltasina hasta Laodicea. Jiwasanakaxa aka tukuy urunakanxa Laodicea, paqallqu iglesia, paqallqu edades ukankxatätanwa. Jichhax Diosan mensajepaxa aka tukuy tiempotakixa Diosax taqi taqi creyentenakaru, no importa pastorapas, teólogopasa, no importa alix creyentekipas, o jan ukax mä diáconopasa, taqinirupuniw Diosax si. Janiw uñt'uktati, ni thayäktasa. Llaphitawa. Apocalipsis capítulos 3, versículos 14. Uka qillqatan Diosaxa ukhama arupa arsu aka tukuy tiempo Laodicea tiemponkiri creyentenakataki. Jisa, khitinakatix Diosankxtanwa jiski taqi jupanakataki. Diosax si, ni thayäktasa, ni junt'uktasa. Mä arunx sañ munsnaw janiwa. Jumaxa mä mundo pagano, católico pagano ukhamäktati, ni chiqpach creyentjamäkaraktasa. Kunja llakisiñas ukaxa. Diosaw churi uka diagnóstico. Aka tukuy tiempo iglesiaru. No importa kawkha markankañanis. No importa kunakast laxrat parliriñanis. No importa kunakasta gradoniñanis. Intelectual jaqiñanis. Jan ukax campon uywampi qamasir jaqiñanis. Khitinakatixa aka tukuy tiempon Diosankxtwa, nayax creextwa, aceptxtwa jisktanxa, taqi uka creyente chacha warmi, jupanakaruw Diosax mä doctoräkaspas ukham uñakipi. Porque Diosapuniskiw chiqpach doctorax, qullirix. Ukat Diosax uñakipi, aka tiempo creyentenakan almanakapa, jakäwinakapa, luräwinakapa, ukat Diosax churi mä diagnóstico, ukatsti siwa. Janiw. Janiw thayäktati. O perdón. Janiw junt'üktati, ni thayäkaraktasa. Janiw mäpitas Diosankirjamäktati, janiraki mäpitas pagano jaqjamäktati. Llaphitaw. Llaphi. Y Diosarux janiw ukax agradkiti. Diosax siwa, llaphitam laykuwa lakaxat nayaxa waq'aqnuküma. Por cuando eres tibio, te vomitaré, siw Diosax, ¿no? Castellano arun ukham qillqt'ataw. Llakiskayaxaya. Munata jila, munata kullaka, amuythapisim. Porque aka tukuy mensajexa apanita mä profeta tuqi, ukasti creyentenakatakiwa. Jisa. Taqi, taqi, taqi iglesia taypinkiwa Jesucriston noviapaxa. Ukampis, uka jaqin sistemapaw ñach'anti, ukaw juykhu tukuyi, ukaw q'alal tukuyi. Qué lástima. Pero Diosax arup tuqix jischistuwa. Apocalipsis 18, verso 4. Kamsisa, salid pueblo mío, markax mistunxam. Taqi uka jaqin sistemanakap taypitha. Mistunxam. Jan jupanak chik juch luramti sixaya. Kawkhar mistunim sis Diosax. Aruparu. Aruparu. Chiqpach aruparu. Kunalaykutix jichhürux jaqix ch'usarst'iwa. Maysaru saranuku. Diosan arunakapas q'iwjawayapxiwa, waljaninaka, walja iglesia irpirinaka, walja teólogos. Q'iwinukupxiwa. A vecesax apaqapxiwa, yapxatapxarakiwa. Ukaw llakiskiñax. Pero Diosax prometitaynaw khithaniña mä profeta mensajero, séptimo ángel, para la séptima edad de la iglesia. ¿Ve? Uka tuqiw Diosax kutxatayistu exactamente Diosan aruparu. Kunjamatixa primera iglesia, ukasti Hechos capítulos 2. Hechos capítulos 2 enteramente, q'alpach capítulo numax liyt'awayäta. Kamsas Diosax jaytawayatayna. Hechos capítulo 1. San Lucas último capitulona, Mateos último capitulona, kamsas jaytawayatayn Diosax. Janir aka uraqit sarkasinxa. Jupax jakatatäsinx 40 urumpiw sarnaqaskatayn uraqxana. Jisa. Ukat jupax mä uruwa sarawayxäna. Jupax tantacht'awayän walja arkirinakapa, Monte de las Olivas ukawjana. Ukat Diosax jupanakarux satayna: Jumanakaxa Jerusalenan suyt'apxäta. Janiw kawkharu sarapxätat, Jerusalenan suyt'apxäta. Hasta que alaxpachat jutani jumanakxaruxa. Qullan ch'amaw jutani. Qullan ajayu, poder del Espíritu Santo. Uk jumanakax suyt'apxäta. Janiw Diosaxkänti, jumanakax yasta sarantapxätaw, escuelas bíblicas, escuelas teológicas, taqi ukanakaruw sarantapxäta. Kuan suyapxäta, kuan yatiqanipxäta. Janiw. Diosax sänwa suyt'apxa. Suyt'apxätaw alaxpach ch'ama, alaxpach sabiduría, qullan ajayu, Jerusalenan. Hasta que jumanakaxa uka qullan ch'amampi, qullan ajayumpi isthapitañanakamkama suyt'apxätax. Kunapachatix yasta uka Diosana qullan ch'amapax jumanakxanqhani. Uka Diosan ajayupampi, yast ch'amapampi isthapitäxapxätaxa. Jay ukapachaw, jay ukapachaw jumanakax yasta nayaru testijt'awayxapxitäta. Diosax sañ munänwa, uka ch'amampiw jichhaxa nayat parlapxäta. Nayan t'aqhisitaxa, nayan wila wartasitaxa, taqi jucharan jaqitaki, nayana jaqin jiwañap jiwataxa, jucharar markani jiwañapa jiwataxa, y jaktataxa. Taqi ukanak, uka suma noticia, buenas nuevas, evangelio, yasta Jerusalenat qalltasa, hasta Samaria, hasta tukuy thiya uraqkama. Jumanakax parlanipxät, yatiyanipxät. Uka qullan ch'amampi isthapita. Kunja, kunja kusiskayas ukaxa. Diosaw uk jaytawayätana. Ukatwa Diosar arkirinakax uka tiemponxa aposento alto ukaru makhatäsin jupanakax yasta mä uru, pä uru, kimsa uru, yasta jupanakax suyantapxäna. Kun suyapxänxa, qullan ajay ch'ama. Kuntix Diosax prometkän jupanakarux uka jupanakax suyapxatayna. Janiw Diosaxkänti yasta jichha jumax sarätaw jach'a mä jach'a instituto, jach'a escuela bíblica yasta ukan jumax, ukaru sarätax kuankätaw 4 mara, 5 mara yasta jumax ukat mistanit, ukhaw nayat parläta. Janiw, janiw, janiw ukhamäkit. Bueno, taqi ukanak respetanwa, respetan taqi ukanaka, pero Diosan arupan janiw ukhamäkit. Diosax siwa Jerusalenan suyt'apxät. Hasta que alaxpachat qullan ch'amax. Qullan ajayux jumanakxar jutkani ukhakam yast. Kunapachatix jumanakax qullan ajayump isthapitäxapxätax Diosan ch'amapampi, ukapachaw jumanakax jichhaxa nayat parlxapxät, qhanañchapxät, como mä testigo. Jisa. Ve, seréis testigos, siw Hechos libronxa. Jerusalén, Judea, Samaria, hasta último thiya uraxkama. Inti jalsuta, inti jalantkama. Ve, evangeliox intimp chikaw sarnaqi, intimp chikawa, jisa. Inti jalsutwa mistsuni. Buenas noticias. Diosana, Diosana evangelio, mensaje. Inti jalant tuqiru. Ukaxiw thiya uraqix. Thiya uraqi. Este a oeste. Jay ukham, ¿no? Este a oeste. Ukham. Inti jalsut yasta inti jalantkam. Jerusalén, Judea, Samaria, hasta thiya uraqkam. Yasta jichhax thiya uraqin qhiya. Janiw utjxit juk'ampix, ukhakamakiwa. Ukatwa sistanx tukuy tiemponktanwa, última edad de iglesia Laodicea. Akaxiw último tukuya. Janiw ukat juk'ampix utjxit tiempoxa. Aka evangeliox sarawayxaniwa, Israel judionak tuqiruw sarxanix, waystatampiw kutt'awayxani inti jalsu tuqiru. Kunjamas intix mistani alwatxa, yasta chika urur puri, ukatxa yasta jalantawayxi inti jalanta tuqiru. Ukatsti qhipa arumarjix yasta waystatampi inti jalsu tuqiru. Naturalmente intix puriwayxix waystat mistsuñataki. Jay ukhamakiwa espiritualmentex. Ojalá jumax entiendisma, jila kullaka. Entonces aka tukuy tiempona todavía mä punku llavirataw churistustu Diosax, pasiri liwt'awaytan Apocalipsis librona. Jisa. A ver. Mayampis liyt'aksnawa. Apocalipsis capítulo 3. Pasirix liyt'antanwa, pero janiw por demasäkiti liyt'añax mayampis, mayampisa. A ver, qhatmayumaxa, Apocalipsis capítulo 3. Akham sasaw si yusan arunakapax. Versículo 7, Apocalipsis 3, verso 7. Escribe al ángel de la iglesia en Filadelfia: Estas cosas dice el Santo, el Verdadero, el que tiene la llave de David, el que abre, ninguno cierra, y cierra, ninguno abre. ¿Ve? Yo conozco tus obras. Aquí he dado una puerta abierta delante de ti, la cual ninguno puede cerrar, porque tienes un poco de potencia y has guardado mi palabra y no lo has negado mi nombre. Diosax bendispan. Akaxay Diosan arupax. Juman nayraqatamaru uskurapsna mä punku llawirata. Kawkir punkus ukax. Utjaspa walja punkunaka, taqikunaw punkunixa. Taqikunaw punkuni, nayra tiempo markanakaxa. Jaya inti jalsu uksa tuqin, oriente tuqin, markanakaxa punkunkamakïnwa. Yaqhip markanakaxa pä punkun, kimsa punkun, pusi punkun ukham. Murall rantata ukat jach'a punkunakani. Taqi kunaw punkunixa. Bibliax parlarakistu Apocalipsis librunsa, machaq Jerusalenxa 12 punkuniniw. Ukham siw qillqatanakax, Apocalipsis 21, yo creo, ukan parlistu. ¿Ve? Bien, ukanakax wali significadoniw, janiw uka temanktanti. Parlasisktan punkut, punkut. Walja punkunakaw utjaspa, pero uka punkunak taypin jilïr punkuxa Señor Jesucristo. Liyt'araktansa ninkharaxa. Evangelio de Juan, capítulo 10, verso 9. Señor Jesucristox siw: Nayätwa uvejanakan punkupax. Uwij uyux yatstanxaya, campunkirinaka. Uwijan utapax, corralax, uyuch, ukax punkunipunïchixayancha. Janixay pirqapat thuqhunakchi, chivukixay thuqhunakchix pirqapatxa. Uwijanakax punku chiqapunimantix. ¿Ve? Entonces, Diosax siw arupanx: Nayätwa punkux, yo soy la puerta. Naya tuqi, uka punku tuq mantiristi, qhispiyatapuniniw, gloria a Dios, gloria a Dios. Uka punku tuq mantan, ukat mistxanixa, khursüxaruxa, ukan jikxataniw wali suma ch'uxña pastunak. Kunas uka ch'uxña pastunakax? Palabra, mensaje. Jisa. Jumax uka punku tuqt mantta. Uka punku tuqti mantta, jila kullaka. Mä urux Diosax parlaskan mä parábola. Cuatro evangelio taypina. Ukasti mä jach'a casarasir fiestata. Pero mä chachawa, mä chachawa, jani boda isini, casarasin isini mant uñstatayna, uka jach'a salan kawkhantix invitadonakax mantapxan, porque punkux mayakïchixay, ukat uka punkunwa partïnxa. Nayra tiempoxa khaya oriente tuqinxa, sitix utjchix 40 invitado, entonces noviox ch'ukuyañapänwa 40-npachataki suma janq'u aysinaka. Ukat ukax punkun partïnxa. Taqi invitadonakax punkutkama mantänxay, hasta jupanakax katuqasin, uka boda isi, ukamp isintatkama mantänxa, ukat uka manqha salonanxa, uka fiesta matrimonio ukanxa, taqinis igualukïn. Pobres, qamiris, taqinis, mä casta isinkamaki. Pero Bibliax sipï mä chachaw uñstatayn ukan jan boda isini. Ukat jupax satayn: Amigo, kawkhachiq sumax mantanta. Inas jupax uyupat mantchïna, ventanchiq mantchïna, porque punku tuq mantirixa boda isinipuniw. O munat jila, munat kullaka, jichhürux waljaninakaw munapxi uyupat mantaña, ventanchiq mantaña. Ve, janiw ukax Diosan voluntadapäkiti. Alaxpach qhapax markarux punku tuqi mantañanix. Uka punkusti Señor Jesucristo. Uka punkux todavía llavirataskiw, kunjamati aka Apocalipsin liyt'atanxa. Munata radio ch'ukiri, jumax uka punku tuq manta. Cristo ukx llawiri. Y Cristo llawintarakini. Kunjamas uma juicio Noé tiemponx liyt'awaytan ninkharax. Liyt'awaytan ninkharaxa Génesis capítulo 7. Janir todavía mä juk'as ch'aqas umax ch'aqhatawaykäna, jallux todavía janira. Ukapachawa Diosax Noerux sänxa, mantxam, mantxam arcaru, yasta, uraw purinx, tiempoxiw. Mantxapxam, wawanakamas mantxpan. Esposamas, wawanakaman esposapas mantxpan taqini, animalanakas ukhamarakiw, yasta, Diosax jariytanxana. Parisa, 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 yasta, mantxpan jamach'inakas taqikuna. Uywanakax mantxpan, paris, parisa. Qachuni urquni, qachuni urqun mantxpan. Kun jakusiñas. Kunalaykutix yasta uraxan, uraxan, juicio yasta saraqanin, juicio saraqanin, uma juicio. Pero janir mä ch'aqas ch'aqhatankänxa yasta ukkhaw Diosaxa wawanakaparux segurawayx arca manqharu, arca manqharu. Y kunapachatix taq mantxapxix yasta. Uka punkux, arca punkux, uka tiempon qhispiyasiñ punkux, llawirataskänwa 120 maranaka, 120 años. Jaqist munitista. Janiw munkit jaqixa, larusipxiwa. Janiw munkit khitis mantañ uka chiqxa. Ukapaspa historiaw repetisiski aka tiemponsa. Noén urunakapanxa 80-nikiw mantatayna. Animalanakampi, qachun urquni. Nada más. Jichhax Diosan juiciopax yasta, niyaw waraqtasink, niyawa. Janira mä juk'a ch'aqa umas warxattankan ukkhaw Diosax segurawayxi. Noé, familiaparu, taqi animalanaka. Yasta ukxaruw punkuxa llawintawayx, Bibliax siwa, Diosaw llawintawayx. Janiw khiti teólogos, ni khiti sacerdotes, ni khiti pastoras, janiwa. Janiw khiti papas, jan ukax Dios. Alaxpach akapach lurt'ir Dios. Ve, jupaw llawkat jupankiwa uka punku llawiraña, jupankiwa uka punku llawt'aña. Gloria al Señor. Entonces Diosaxa arca punk llawintawayxi yasta. Ukkhaw yasta. 7 urutxa aguacerux qallti purintaña, 40 días y 40 noches. Ukhamarakiniw jichhaxa aka tiempona. Jesucristo uka arcar uñtataxa. Jupax niy aka 2000 yasta niy 3000-ru mantasktanxa, ukkha tiempo jaqirux churi. Siete edades de la iglesia: Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardis, Filadelfia, Laodicea. Paqallq iglesia, paqallq tiempo. Jaqix mantxañapataki. Pero juk'anikiw sapa tiempon, sapa iglesian, sapa edadan jaqix. Qawqhanitix mantañapäk Dios tuqitx yasta ukkhaniw yasta Diosax sigurt'awayx, sigurt'awayx yasta jichhax punkux todavía llawirataskiwa. Mä juk'ampi todavía, mä juk'ampi, janir todavía mä juk'a ninas saraqankan ukkhaw Diosax sigurt'awayxani wawanakaparu. Y uka punkux llawt'asxaniw. A ver, mä textompi muntan liyt'asiwayña. Génesis 28. Génesis 28. Uka parte qillqatampi liyt'asiwayñäni. Jacob, sutipax cambiatäxan Israel. Ukaw mä urux Diosax jupar churi mä suma samka, samka. Sueño, samka. A ver, kunjamas ukax liyt'awayñäni. Génesis 28, versículos 10 ukat nayraqataru. Castellanon ratukipuniw liyt'a. Bueno, urax ratukita qhatistu. Sasaw si: Y salió Jacob de Beerseba y fue a Harán. Encontró con un lugar y durmió allí, porque ya el sol se había puesto. Y tomó de las piedras de aquel paraje y puso a su cabecera y acostóse en aquel lugar. Y soñó, Y aquí una escala, o sea, una escalera que estaba apoyada en la tierra, y su cabeza tocaba en el cielo. Y aquí ángeles de Dios que subían y descendían por ella, o sea, por la escalera. Y aquí Jehová estaba en el alto de ella, el cual dijo: Yo soy Jehová, el Dios de Abraham, tu padre, el Dios de Isaac. La tierra en que estás acostado te daré a ti y a tu simiente. Y será tu simiente como el polvo de la tierra, y te extenderás al occidente, al oriente, al aquilón, al mediodía. Y todas las familias de la tierra serán benditas en ti y en tu simiente. Y aquí yo soy contigo, y te guardaré por donde quiera que fueres, y te volveré a esta tierra, porque no te dejaré hasta tanto que haya hecho lo que te he dicho. 16. Y despertó Jacob de su sueño, y dijo: Ciertamente Jehová está en este lugar, y yo no lo sabía. 17, importante, importante. Y tuvo miedo, y dijo: Cuán terrible es este lugar. No es otra cosa que casa de Dios y puerta del cielo. Mayamp liyt'a, no es otra cosa, sino que es casa de Dios y puerta del cielo. Y levantándose Jacob de mañana, tomó la piedra que había puesto de la cabecera, alzóla por título y derramó aceite encima de ella. Gloria a Dios. Kunjanusparkayas. Ukhamaxa munat jila, munata kullaka, Jacob, Israel, bajo ukasanka samkapana, uñjawayatayna, mä escalera alaxpachata y hasta p'iqipkama. Uka escaleransti angelanakaw saraqanin makhatana. Y Diosasti uka alayankanwa. Ukat Diosax satayna: Nayätwa juman awkiman Diosapax, Abrahaman Diosapax nayätwa, Isaacun Diosapasa. Kawkhar ikt'atäktatixa uka uraqwa nayax churama. O jumana wawanakamasa, allchhinakamasa, yasta laq'a polvor uñtatäniwa. Inti jalsutha yasta inti jalantkama, amsta aynacha q'al jumanakax mirantapxatax. Y taqinipuniw bendecitani. Juma tuqi. Yakaxay nayax jumampi iskawa. Kawkhankkätatix nayax juma chikäskawa. Y nayaw kutt'ayanima aka paspa lugararu. Ukham sasaw Diosax parlxayan ukat Jacob Israel jupax samkapat, jan ukax ikit sarthapïna, ukat jupax wal sustjasïna. O jupax sataynawa, qawqha sustjaskayas aka lugarax. Akax Diosan utapätaynawa, y alaxpach punkurakïtaynawa. Gloria a Dios. Kunja kusiskayas. Ukhamax munat amigo, munat jila. Aka punkuw yasta jichhax llawintasiski, aka punkuw llawintasiski. Jan suyamti, munat amigo, munat jila. Kawkha chiqanakansa ist'apxta Radio Tercer Éxodo, jumanakax jank'ak jank'ak jaltanxapxam. Sigurt'asxapxam uka punku tuqi, ukasti Jesucristo uka punkux. Uka punku tuq mantirikipuniw qhispiyatani. Janiw utjkit juk'amp yaqha. Ukhamax Diosax bendispanaya, munat jila, munat kullaka. Ukampi yuyapt'asiwaytanxa aka programana. Punku, punku, khitïtaynasa, Señor Jesucristo. Uka punkux todavía mawk'a llawirataskiwa. Janir llawt'askipan jumax jichhürux mistanxam. Taqi sistemanakata, taqi paganismo uka taypit ukatsti. Jumax uka punku, uka k'ullk'u punk chiqa yasta sigurt'asiwayxam. Ukanakiw utji qhispiyasiña. Mirq'i testamentonx arca, arca, Noé tiemponx ukaxa arca, arca, ukakïnwa qhispiyasiñatakix, uka arcasti mä punkunïnwa. Uka punk chiq mantirikiw qhispiyatänxa, ukat khursurusti taqiniw umamp axchkataskam jiwarapxänxa. Ukhamarakiw aka tiemponx khitinakatixa Cristo punkutiq mantanix jupanakaw qhispiyatani, ukat anqaxar quedasiristi, yasta ninampi nakhantayataniw. Ukham sasaw si Diosan arunakapax. Mientras uka punkux llawiratäkipana, khumar invitansma aka alwatanxa. Munat jila, munat kullaka, kunat sumax llaphïskta. Diosaw jumarux jawstam, Diosan wawapästax, ajllitästax. Katuqam, ist'am aka qullan arunak, ukatsti jumax junt'utätam jank'aki. Juchanakat sumax arrepentisimi, thaqtam Diosan aka punku, aka punku. Uka punk chiq yast jumax sigurt'asiwayxam, Diosaw jumar sigurt'añ munxtam aka tiempuna. Diosax bendispanay ukhamaxa, ukhamampiw mä juk'a yapt'asiwaytan Diosan arunakapampi aka programanxa. Diosampikï sapxsmawa, mä q'uchitumpi, a ver, mä q'uchumpi Diosar yupaycht'awañäni, yasta ukat tukt'ayxañäni ukhamaxa. Diosampikiya munat jilanak kullakanaka, jutiri programkama, sasaw saniwayapxsna jumanakan jilatama hermano Lino. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.